suara. Inggih, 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 titiang. Samuha kiwata kuwaning wartya loka. Wonten Sang Hyang Iswara kiwata Sang Petani. Ri sampun jangkep sida nunggil ring mercapada matemahan Sang Hyang Iswara. Metu sastra, metu aksara sing pikara yat marwata di kandang sang. Ngamijilang aksara kadigdayan aksara sané luwih. Mutamian tananda awidya muah mangkana prakerti lila. Duh. Kriana patih tas kuara mangku. Mawinan makejang, yén ical sananing awidya makejang, menghilangkan segala kegelapan. Meh-meh kaantian metu jenar tejané. Wangasuri. Tejané Sang Hyang Surya Sasangka. Ya gendé. Pawan dané Dipati kadi rasa ngalah. Oh, pokoknya batis nih, nih mangan. Macecingak, macecingak, durus, durus, macecingak. Di Sakenan itu. Uli sampun tumedun, lalu ngaturin paseban. Patut titiang paduka mangku sareng tiga. Iya. Ya. Sampun, sampun, sampun. Anggap karya satitiang. Pawan pun sirang pati. Menawa hana yatekan samawe. Ada ngaliang saih, mirip ada ngaliang saih. Saling kita nyaih. Yo boyong nih, kene cuman ayo siang aja. Beda tipis sih, beda. Sing ada ngidang nyaih, itu orang saih, kadi rasa parang, kadi rasa ten wénten purun ring linggih Ratu. Wéh, wéh, kemuang kagiri-giri. Wus urap diaturi kelamane. Nggih, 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 nggih. Ayo. Yang penuh kepecah aja. Oh. Ya. Sedang dengan usaha terus. Hah? Sedang dengan usaha terus. Ya, ya. Ya, tuh. Kayu, kayu, saturan celaka sambil. Ngerti nggak? Tuan Babo ya tukang semawe. Sing ada ngidang. Wah, ya temetan yang makan lu. Di menawi sané ngawinang kadi asapunika dicang tenuning mesti. Di menawi niku. Mapan Tuhan teriwus wanyujur pemang satwika cita. Oh, melarang ané makan satwika. Kayun satwika. Mapan satwika ya tikuang cita. Iya, ketuning atma pemangku. ngaturaken ikang kamesan. Ya nirmala, wah, gumayaken rasaning agama lawan wekasan di pura. Yén suba madasar ban kayun ané satwika. Né pepineh ané utama, apa buin kal ngaé gumi ané melah. Madasar ban manah pesaja né paling utama. Utama satwika yadnya. Kéngkén pepinehé, kéngkén raosé, kéngkén laksana. Né pang prasida sing pikara, apang prasida tugel. Prasida tugel sami kaya wang manah, pamekas. Ya, ya, dari sida kaya-kaya mangkana. Mutang yan metu caksu serata grana. Jiwan wakpane pada pun pasta payungé marwata ikang. Bener, mepek ring anggan kami Gusti. Yén suba nyidang nyalanang totonan metu. Aksu ané utama, ngepek di awak, pang nyidang kawas kabinawa. Iya. Enak, enak, enak. Lama kamu makan melawas. Nggih, banten suwun. Wah, takian, takian kita makan waktu. Nggih, nggih. Ya, nggih. Waktu sudah tuan ke kayu waktu. Nggih, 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 nggih. Yang saya sup, yang saya. Masa duranduh, masa duranduh, masa duranduh. Durang Sumawa, Durang Sumawa. Lelak, lelak, lelak. Pada mampir, mampir. Inggih, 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 titiang ngiring, titiang ngiring, titiang ngiring. Akan mantap, mantap. Lurus, lurus. Segera lawan titiang. Titiang, titiang, parekan Palungguh Ratu. Nglungsur tel pawekanan Palungguh Ratu, durus tibakang titiang sareng ketiga durus. Saturan cerakuan ini. Dados, dados, sungsut, sungsut ring Ini, bisa di, apa? Nggih. Iya. Paman, paman sayang, paman buaya. Napi sané mawinan sakadi asapunika kawéntenan? Nak kadi rasa ring pakayunan. Oh, sangat tonaken kekahanan ikang. Buin lantas ka guminé jani dini, Paman. Pageburan kadi rasa jagat kedua para panjak itu. Sing kena benjek capuh, gumi jani jeg sing kena ben ngrasang. Wéh, wéh, dia ini wis kasusuk dening Kali Sengara. Mirip né ané kasengguh madan gumi Kali Sunda. Matanian Manas tapa yatri tuas katene sira sanate. Inggih. Dados sungsut pikayun Palungguh Ida Sang Prabu né ané ngawinang dongné anggon pikayun sukseka pikayun. Apa yata kang teges kali? Tapi kali tinarani kalun. Kali tinarani kalun. Mapan yata rekate kali kang. Watekene watek kabeh mur melesat waning surat. Yén gumi kasengguh Kali Yuga, kéngkén. Kéngkén, tuh. Para wateking déwata makejang déwa. Para déwa bembur melecat ngungsi ka swarga jeg. Ingantian dening kala sedaya. Aku gantosin ben kala. Kala ini munggah. Nah, kala di Power yatu ikang rak sakit kanti nama. Jeg sakit bumi jani. Sing kena ben sakit nandang-nandang bayu teka jeg sing kena ben ngrasa. Ngubadan sing kena ben. Salinggih Pertuan jana kaya kita. Aduh. Meh-mehan sang wiku. Weruh pradnya dening lingning aji sastra. Sama-sama nyungsang laku ukila yakin. Jujurang jatma matah jari raga. Nah. Nak telep kén Sang Hyang Agama nglarang Sang Hyang Sastra Aji, Sang Raga Wiku. Patuh utuh jani. Sama-sama kaya ri lampah sirah walu mati. Oh. Dalam. Winak sing nawang wayu mati. Tidak ada unik. Ingat pradnya, ingat sakti. Yén raosang kasub kasumbung di jagaté sak nganingan. Kéwala cara raos manah. Iya, benar. Kedua kami matemaken kahanan kahanan kurang. Uliang marasa déwék né jua, lih nyemak pajalan dadi durat maka. Durat maka payu nyata kang tadi. Oh. Uli bawané madan pah-pahan panca baya, né dadi durat maka baya. Betul. Benyah gumi ulian wong corah. Punika né kabawa durat maka baya. Betul. Sangkaning wong corah sané ngawinang. Tuh, dong dayané coba. Tuh. Énten wau ja. Sira malih tunas nginten nginten anggan Gusti Patih. Nah, né buané kalpa jagat tang tunas titiang. Ia nunas pamargi né yadnya para wiku né mabuduh. Ia nunas pamargi ring para panjak, wiku kan buduh apa pun panjak. Bener. Nggih, pangdang suwé paruman mangkin. Sirang Baskara Maguna. Usaha langsung akan kapilikan Sang Hyang Jina. Utang raosé unugane suba-suba. Ya. Utang itu. Yén pelih koner kato dini, ané madan di Kediri Pura, pang suba pelih. Ada. Ané jani, ané jani bakal berangkat. Nah, nika sampun wicara mangkin niki puput mangkin dumun. Ané pidan-pidan depang suba. Sama. Ané jani lan prakatang pang sing bin ngebitang tatu mukelo. Nggih. Ada matamian kita makedri. Untuk apa sira wonten kaya mangke. Jumujuk kepada wonten di kamar seperti ini. Nggih, lurus, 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 lurus. Rasa pamargine mangkin. Luir nian jukung mamah layar lakukan. Engken cara pajalan jukung ngebat nang layar. Matiling katerus dening pawan. Wah, ampun, Pak. Ya, tapi. Mutang yan wus tumiba pariwanten di kamar. Jog sagetan suba neked ini di jagat Dirah. Jangan tujuan, jangan depanku. Kewala tegal pemangsaran wis katun. Sing ada jumah tepuk, sing ada tepuk gumi, ja kengken ja kono jumah tegal penangsaran. Alah. Tuh, nyén do liwat, tebusan do liwat, ngaba katung mirip suba suud ngigel. Wah! Jak. Kewala pada. Inggih, inggih, inggih. Suarane nguciclak, nguciclak, paruan dari kamar rahasia. Di situ, wah, gimana? Wah, wah, suarane sono angger awu, ora. Nginji. Oh, tapi anak awu, angger res-res, paruan. Ai, jejeh. Ada rasa jejeh bayunya. Ada cicing cungih. Meh-mehen sira sangkala bocare wus angerangsuk marang. Mirip Sang Hyang Kala Bocare manjing di tengah manungsa. Dewa ada tak kita. Nggih. Nggih. Nggih, sing jejeh, yen suba ngiring. Nak kewikan. Do jejeh pameh kota. Cak wani jalan. Nunas ring pengayah lanang istri, mangda nampek iriki ring ajeng panggungan Ida. Pengayah lanang istri nampekin mriki ring pajeng panggungan Ida, jaga nadunang Ida Betara. Mangda sragep sakia sami. Saja aeng, saja penuh wadian. Oh, dia katon kahanane kamang taru kalporeksi. Duh, ada punyan dingin gedé sajane itu dia. Sot, sot luwih niat mega. Kéngkén di ngeroh cara kulem peteng dedet. Nah. Bangsing nia nyagiasah maliwat menikah lemah. Bangsing pun nyapu jagat. On tiang kantun sakuéken kekanan di kanan wastate. Liu tepuk pageliluk tengkoraké sirah jelema itu. Pajelimpan paru basang-basang. Paru basang-basang. Di jeroning manusa né. Walu nating dirah begitu dah. Woi, walu nating dirah nyén ya, woi. Iya, iya, tinggi pengageng-ageng baru waktu di kamar kami itu. Né aling-aling jagat Kediri raja itu. Oh, tumiba ya teman waktu di kamar. Suba teka di cap-capan umah gitu. Mapan sira sampun. Wus mawruh dening pasutuning sastra. Apa ngawinang waké bani teka mai? Apa ngawinang? Anu waké sing nawang apa angon gegelaran yén pasem. Itu anu anak di kanan sastra sangun. Sastra pamerwini. Sastra sangun, sastra pamerwini. Sia kang sastra. Yang pertama. Mek-meken juga kita amejahaken toya parikanan. Dang ngematiang aku. Iya, ini dah mati, Bang. Wah, pupul geni mari makan ikan nabi. Pesu nyidang ngendahang api dini di nabi, naon nabi? Apa nabi itu? Betén pungsed dhuwur ané madan kurus. Mo cakur yang teman wonten di kamar. Mo tamiang sidi kang pengiwan. Ning wangiang sidi panugrahan. Kéwala sampun natang meneng. Inggih. Natang meneng, natang meneng. Sampun takut, sampun. Yén Palungguh Gusti sampun iring titiang, titiang ten jejeh. Napi jejeh titiang? Sang Hyang Aji Surya Chandra. Sulaman gedé. Wus angar-angsuk parwata di kanan. Sang Hyang Aji Surya Chandra, selarang ané madan Aji Sulaman Geni. Wah! Luar samudra pira kawisawan. Mungkin ya kepisesan ini jelinggahan pasih. Betul, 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 betul. Kaya mangké enak pada temungaken ikan. Jani, jani bersambung kancut di dalam ini. Sira ora kriyana patih wus tumida. Dinuput tekad pun sira sangara mati. Tri Sura Dira belah tukang kedua. Nah, ngelarang Ri Sura Dira. Apa dong? Mula sula kal ngetohang. Abitah, abitah, muana saja. Abitah. Mula mani bakal pun meh-meh kenegat di bawah sepate kebuka jani. Abitah. Mula mani pun ane matang kerangan. Asaya. Mungkin jika jelas lihat musuhe, suba sayaku si Rangkas Karawang. Urusan Gusti sampun yang Ngiring semeton sareng sami, uleng pikayun, ngangreh sareng medal Ida Betara, napak pertiwi, mangda sareng-sareng uleng pikayun semeton. Mangkin yuktiang pinunasin napi kadi napi, jaga nulung Ida Betara napi uang pikayun semeton nika ulengan. ring kalaning guru. Apa ngranaang waké bani nebak tangkah Déwa Ida? Dosa kurang pati apa begitu? Iya, dosa. Amejahaken wang tanpa dosa mari mangkin kandang jagat. Kena sing lah. Lih. Arep pandakan para jagat, Mas. Apa yang kamu tangian? Sang ulun atuwek badan sirah walung atur dening pusaka. Mapan Sang Hyang Pasupati Wiracana wus anubuh jatuh marwatan sana. Panembungan panugrahan Sang Hyang Pasupati minggih sejatine. Menunggal kepada kata kuasa ruang kalau beketekan yang aksara makan. Ngutamaken Ongkara Ratna Pranawa yata kampana dene. Angkara kelawaning mangkara niku utamahan. Pada centokaken di kandang. Jeglag. Tahu gelah. Udah, wis alih-alih. Terus berubah kan? Ada perubahan. Kecoanya kepala PLN. Oh.